En Tram made in Europe. Den Tram ass a Kombinatioun mat allen anere Verkéiersmëttel hei an der Stad a ronderëm d'Stad e ganz wichtege Schratt, fir eis Mobilitéit ze verbesseren, well mer éischtens den Tram hu mer méi eng grouss Fiabilitéit tëschent deenen eenzele Wirtschaftszentren an a ronderëm d'Stad. Mir hu méi eng héich Capacitéit fir ze fueren. Et ass méi confortabel bannendran an déi Gefierer, déi mer erausgesicht hunn, déi sinn extrem modern, entspriechen dem leschte Stand vun der Technik. An dann hate mer jo och, fir dat Ganzt ze konzipéieren, déi Gefierer, déi Maquette op Lëtzebuerg kritt während enger längerer Zäit a mir hunn e ganz partizipative Prozess gemat. Dann waren iwwer 30.000 Leit, déi sech dat ukucke waren. Mir hunn iwwer 200 Suggestioune kritt, wat ee soll nach aneschters maache bannendran. Do ass de Gros dovu berücksichtegt ginn. Dat ass mat integréiert ginn herno an d'Endfassung, déi een elo am Film jo och gesäit, wéi schéin dat dat ginn ass. An dat a villerlee Hinsichten. Bon, éischtens emol mécht e jo vill manner Kaméidi fir déi Elektresch. Et gëtt och nach grénge Stroum genotzt. Den Tram wäert awer och nach mat hëllefen, datt mer ronderëm um ganzen Tracé villes wäerte maache fir d'Situatioun vun de Foussgänger a virun allem vun de Vëlofuerer ze verbesseren. Laanscht de ganzen Tracé kommen och Vëlospisten, wann entweder d'Wieder emol net esou gutt ass, respektiv wa se vill méi laangt Stéck wëlle fueren, fir dann deementsprechend bequem dat Stéck mam Tram ze fueren. Den Tram wäert ons net nëmmen erlaben, ons Mobilitéit anescht an domat besser ze organiséieren, mee mir hunn och drop gehalen, datt en sech ganz gutt an eis Stad afügt. Dofir si vun der Gare bis hei bei den neien Theater wäerte keng Catenairen do sënn, fir datt een wierklech eist architektonesche Patrimoine voll kann genéissen. Den Tram wäert de Stater Bierger an all deenen, déi an d'Stad kommen, all Dag wierklech e groussen a moderne Confort ubidden a sech wierklech, wéi gesot, ganz flott an ons Stad afügen. Loosse mer elo mol kucke goen, wou a wéi déi Gefierer zu Saragossa gemaach ginn. Le tramway de Luxembourg est construit ici à Saragosse, une ville espagnole située à mi-chemin entre Madrid et Barcelone. Luxtram a lancé un concours international pour retenir un constructeur de tramway et c'est la société CAF qui a été chargée de réaliser les 32 rames pour Luxembourg. Ces nouvelles rames sont des rames de très grande capacité, dotées de la dernière technologie en matière de tramway. C'est pour cela que ces rames pourront circuler sans ligne aérienne au centre de Luxembourg. En plus, elles sont dotées d'un magnifique design qui en feront certainement un des plus beaux tramways au monde. Cette usine fait partie d'une longue histoire de construction de tramways à Saragosse. Nous y construisons des tramways depuis 1899. Le tramway luxembourgeois est basé sur la plateforme Urbos. C'est notre dernier design et a été adapté aux besoins de nos clients. Les tramways Urbos sont déjà utilisés dans de nombreuses villes en Europe, en Amérique et aussi également en Océanie. Den Tram besteet aus siwe Modullen, déi a verschidden Etappe gebaut ginn. Als éischt ginn d'Elementer vum Chassis zesummegesat a geschweesst. Da kënnt den Ustrach, deen aus méi Schichte besteet an ënner anerem viru Rascht schützt a mat enger Anti-Graffiti-Couche versigelt gëtt. Duerch grouss Panoramafënsteren kënnt d'Luucht vu baussen an den Tram a variéiert jee no Dages a Joreszäit. Da gëtt och de Buedem verluecht, deen zu Lëtzebuerg fabrizéiert gëtt. Duerno gëtt de Banneraum vum Tram mat deene verschiddenen Elementer equipéiert, Verkleedungen an d'Sëtzer. Den Tram fiert 100 Prozent elektresch an dofir ginn Honnerte vu Meter Kabel verluecht, vun deenen all eenzelne Kabel kloer identifizéiert a beschrëft gëtt. Fir all dës Aarbechtsvirgäng, déi no héijen europäesche Qualitéitsstandarden ausgeféiert ginn, sinn och besonnesch Qualifikatiounen néideg. Elo sinn dann déi siwe Modulle prett fir den definitive Montage. Installéiert ginn d'Boggien, Dat heescht schwenkbar Fuergesteller, déi dem Tram e gläichméissegt Fueren op de Gleiser an duerch d'Kéieren erlaben. Grad esou wéi d'Equipementer um Daach, d'Klimatisatioun, de Pantograph, d'Energiespäicher, souwéi déi zwee Chaufferskabinnen op all Enn vum Gefier, well den Tram an zwou Richtunge fuere kann. Dat fäerdegt Gefier gëtt dann an der Fabrick getest, wou all Equipementer a Systemer individuell iwwerpréift ginn. Duerno gëtt den Tram op Lëtzebuerg geliwwert. Éier en da richteg a Betrib geholl gëtt, ginn nach dynamesch Tester duerchgefouert. De Buedem gëtt zu Lëtzebuerg fabrizéiert, d'Traktiounssystemer kommen aus Éisträich an den ABS ass en däitsche Produit. D'Blackbox kënnt aus der Schwäiz, d'Kameraiwwerwaachungssystem aus Frankräich An den Traktiounskontrollsystem ass e Kafproduit, deen zu Saragossa entworf ginn ass. Esou entsteet hei zu Saragossa de Lëtzebuerger Tram Made in Europe. Ären Tram.